Shalom. Masuk mahita, marede mahita siap bukwede nomor 14 ayat sada sahat rodi ayat 7. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga tibuhia di darohakku Jehova, ninna ibanado, haholongon sa liling-liling na hubain makkaholongiho, dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatulusan salehon jala patubuma dihami haporseaon nasitong tabay ma haporseaon nami ganupari asa lam tugu lehom madihami holong ni roha na somar pangasi asa holong roha nami diho dohot idongan nami jolma leho dihami pakirimon na mangulu asa marlas ni roha kami mabain lomo ni rohami sai oloi ma pangedon nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Oh,
Tatangi homa patik ni debata, ima patik paupaton dohot labatana. Patik paupaton. Ingot tamuma pabadiahon ari minggui, dina onomarima ulahamu nasa siulaumu, alai angguari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatamdui, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahalmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ai dina onomari do ditopari bata, langit do tano do laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibainido ubain na di pasu-pasu debata Jahoba, ari para diananai jala di parbadiai. Dia dola petani odo. Ikut dihabiari rohatta di bata jala ikol holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajar nasian hatani di bata. Ikon badiado hatani di bata di rohatta jala ikor ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ido saatna atong rap manggidogogo mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata say para gugui mahani mangulahon na hobar tepat ini. Maret de mahita. Tatapoti madusata tuadaw paninibata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martangi yang tuho dada mga sahon hati koran nami na mga sahon asi di roham na gunangido saya si maroham mina sadok bang tsunami se samado sanami saluhutna say sungguli marohanami asamuba roha dohot pangalahonami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jahoba nunga pola hupasisi akka pangalaw sim songon obun jala songon obun manorop akka dosam say mula mahotuau ayaw do si paluaho hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Korpunguan perempuan.
Maret de Mahita. Tatangi homma hatane ribata turpuk epistel di minggu sadarion ima na tersurat di Matius bidonom ayat 25 sahat rodi ayat 34. Tajahama margati soring. Alanido ubain nahurok tuhamuna. Unak kolso kamu khosamuna sumarihon si panganon, manang daging muna pasari-sari parabiton. Daum marga khosa sian si panganon, daum mangat daging sian parabiton. Isi hamu marhuaso menggadahon ari-arina nangko saas dagajangna anggotung siang pakulsohon ni rohana. Au madok tuhamuna gari si Salomo uzu di bongarani hasangapun nai ibana gari so memakai songon bunga-bunga sada. Atong unang ma kolsoan rohamuna madok ahama panganon nami ahama inuman nami aha nama parabiton nami Sai jumolo malului hamu harajau ni ribata dohot hati koranna dungi tabahononna dosudi aka oddeng tuhamuna. Ido saatna mertua doakan tumangihon hatane ribata
jala naopiopsa. Amen. Kor remaja na poso HKBP Tamaruna.
Mare de Mahita. Tidak koma hapor siau tai, songon na hina tidak koni dongata sa hapor siau disadok portibion rak mahitamando. Hapor siau di debata Jehovah, ido ama pargogo nasu hatulusan na temu pelangi dotan. Hapor siau di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sedai, imana tinubuhon ni si Maria. Naga bea-bea siato di berbadia adorang soha hubungan. Ido tuhata nato mau na mernit di panghuman ni silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinasilam. Na tua tu banotoru dong di tanum. Na mula mengulu di arah patuluhon. Nama naik ke surgu. Lau kudus tu siamuni de pata Jehovah. Amanai pargogo naswa tulusani. Disima ibana. Pai mamulak suku te tanahon. Manguhumi halak na mangudu doh namate. Au porsea di todi berbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akka na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai nama dok, mulak mengulu dosa daging ni halak na mate, dohot di hanggoduan na sora sudah. Amin. Persembahan pujian lansia dohot keluarga.
Kor Punguan Ama.
Tabegema titing ni Huriata. Shalom, Badita, dohot perhalado HKBP Tamarunang pasahaton selamat hari Minggu ma di hita saluhuna. Molo adong dope naso terdaftar di Huriata HKBP Tamarunangon, boima menghubungi Badita manang perhalado HKBP Tamarunang. Saya tuhata ma nama dongani par minggu tahun. Titing HKBP Tamarunang Minggu 21 Juni 2026. Na perjolo na meragam. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu patuluhon dung Trinitatis do topik minggu saluhu do diramoti debata di bagasan bahasa Indonesia pemeliharaan Allah yang universal. Dua padidion nabadia di parminggota sadarion patupau ni Huriata do padidion nabadia tu tuludak dana ni Huriata patupau tamai dung sidung pasaat amplop tujolo akan nama dohoti padidion nabadia. Na perjolo Noel Agrian Ginting tanggal lahir 14 Agustus 2015 Natoras Bawa P Ginting Natoras Boru RFR Boru Sihobing alamat Perum Arta Putra Residen Blok C nomor 25. 2 Felicia Olivia Ginting tanggal lahir 16 Juni 2017 Natoras Bawa P Ginting Natoras Boru RFR Boru Sihobing alamat Perum Arta Putra Residen Blok C nomor 25. Tolu Mesa Naik Samosir tanggal lahir 20 Mei 2025 Natoras Bawa LR Samosir Natoras Boru JR Boru Lubatobing alamat Mutiara Karyango 2 Blok J nomor 14. Tolu Ruas Netaba Mamuka Minggu Sadarion 21 Juni 2026 Nunga Gabe Ruas ni Huriata ima keluarga Dunto Sihobing Rap Doho 2 yang nakon nasida Elrico Mosedayan Sihobing Naposobulung Dohot Marulam Arasta Sihobing Naposobulung Nasida Ros yang gereja GKPI Tebing Tinggi 2 Saunari Maringanan di Perumnas Sudiang Blok L nomor 200 Onopuluonom. 4 Pertangyangan wilayah Sada di Patupa Huriata do Pertangyangan di wilayah Sada hari Selasa 27 Juni 2026 masuk pukul 10.30 wita di bagas ni keluarga Amang A Nadeak Inang N Boru Siagian nama ringanan di Perumnas Sudiang Blok L nomor 220 Tolu. Asaroma ruas ni wilayah Sada perhalado dohot keluarga di Pertangyangani. 5 PHD perhalado dohot keluarga HKBP Tamarunang. Patupau ni Huriata do PHD perhalado dohot keluarga dohot sermon perhalado ima di hari Kamis 25 Juni 2026 masuk pukul 10.00 wita di Jabuni keluarga Inang Situa N Boru Sigalingging. Na maringanan di Jalan Birua 2 Blok J. Asa persidohot ma sude perhalado dohot keluarga di PHDI. Onom pengadaan inventaris PC tu seksi multimedia. Khobar tu haputusan di sermon perhalado na di hari Kamis 10 Juni 2026 nunga ditolopi Huriata ima pengadaan inventaris PC dohot perangkatna ima laho mendukung aka ulaun di seksi multimedia godangna 15 juta. Alani patupau di seksi multimedia do metode pencarian dana ima marhite pada laton proposal pembuatan flyer dohot kris dohot door prize di tiap pertangyangan wilayah. Asa dohot ma sude ruas ni Huriata mendukung dohot berpartisipasi di ulauni. Pitu kewajiban menggarar iurat tahun 2026. Pinapotohon ma tusude ruas ni Huriata ala nunga di persetongan di tahun manang semester sada tahun 2026. Asa ta ingot ma kewajibata ima menggarar iurat tahun 2026 godangna Rp1 juta per tahun manang 100.000 per bulan.
Walu rapat evaluasi perhalado HKBP Tamarunang. Naing patupaun ni huriata do rapat perhalado HKBP Tamarunang ima di hari Sabtu 10 Juli 2026. Alani pinabotohon matuganup seksi manang kategorial ni huriata asa patupahon rapot evaluasi merhite koordinasi dohot ketua dewanna masing-masing. Sia amplop tujolo. Di permingguan sadarion pasat amplop tujolo dohita ima laho tu diakoni ni huriata. Tapasahat mai di bagasan Lasni Roha. 10 kunjungan pastoral huria. Di bagasan mingguan patupahon ni huriata do kunjungan pastoral tujabu ni ruas na adong di wilayah sada. Tatanyakon ma asa denggan merdalan ulauni. 10 sada marsiajar parguru malua. Pinabotohon ma turuas parguru malua asa madohoti parsiajaran sidi manang katekisasi imadung sidung parminggota sadarion maringanan di gedung sekolah minggu. 12 ruas na marsahid. Perhalado doho sude ruas ni huria HKBP Tamarunang manang yakon ruas na marsahid di Jabu manang na di rumah sakit. Saitu hatama na mangalehon hambalumon dohot hai pason. Mulu adong sian ruas ni huria na marsahid di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua ma tu perhalado manang tu padida. Ruas na marsahid sada Agusta Christine Boru Sianipar Naposo Bulung wilayah diaspora perawata di Jabu. 2 Amang Sianipar wilayah diaspora perawata di Jabu. 3 Amang YFH Sitorus wilayah 2 perawata di Jabu. 4 Amang H Hutajulu wilayah Sada perawata di Jabu. 5 Nyonya Hutagalung WDS Boru Huta Barat wilayah Tolu perawata di Jabu. 6 Nyonya M Panjaitan Boru Sigalingging wilayah 2 perawata di Jabu. 7 Nyonya M Nababan Boru Simamora wilayah 2 perawata di Jabu. 8 Talent Gold Boru Sianturi anak sekolah minggu wilayah Tolu perawata di Jabu. Ruasna marulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang pasahaton selama ulang tahun ma turuas ni huriata na marulang tahun. Sia tanggal 15 saat tanggal 21 Juni saitu hatama na mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang hahi pason. Ruas na marulang tahun sada Junita Boru Hutajulu SGZ tanggal lahir 15 Juni 1926 wilayah Tolu. 2 Arion Tada Bakara tanggal lahir 16 Juni 1990 wilayah Sada. Felicia Olivia Boru Ginting 16 Juni 2017 wilayah 2. Trisia Dahlia Nasere Boru Sitorus 17 Juni 2021 wilayah Sada. Jusnita Rosida Boru Batobing 17 Juni 1992 wilayah Tolu. Stefani Artalia Boru Saragi 10 Juni 2000 wilayah 2. Seren Dia Lusita Boru Silain 10 Juni 2020 wilayah 2. Jesslyn Ellen Kesi Boru Sumbayak 20 Juni 2020 wilayah 2. Sia Situa Nurma Boru Sigalingging 20 Juni 1993 wilayah Sada. 10 Gwen Auraris Boru Sitorus 21 Juni 2022 wilayah Sada. 10 Sada Dona Boru Silain SST MKes MKep 21 Juni 1972 wilayah Tolu. Clarisma Regina Meliana Boru Nenggolan 21 Juni 2014 wilayah Tolu. 10 Tolu Reviano Evander Mora Siregar 21 Juni 2021 wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasiamu do gajang niumur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon. 14 ulang tahun Pardonga Saripeon. Parhalado dohot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang pasahaton selama ulang tahun Pardonga Saripeon tu ruas na merayahon sia tanggal 15 saat tanggal 21 Juni. Ruas na merayahon sada keluarga Erna Hampun YK Boru Butar-Butar tanggal 15 Juni 2022 wilayah Tolu.
15 ruas narotu permingguan pertanyaan doh di PHD. Sada Minggu 14 Juni 2026 permingguan magodang manang permingguan umum 140 sada halak. 2 Minggu 14 Juni 2026 permingguan anak sekolah minggu 80 halak. Sabtu 10 Juni 2026 PA remaja Naposo 23 halak. Rabu 10 Juni 2026 pertanyaan wilayah Tolu di keluarga Situade Hutapea P Bursiregar Tolu Plonom halak. 5 Jumat 10 Juni 2026 PHD gabungan Ina Ama Doh Lansia Torokna 26 halak. 2 Parhepengon. Parhepengon ni huriata bui mata bereng di titing Parhepengon nadong di Hitabe doh nadong di slide LCD. Songonima titing ni huriata di bagasan minggon tatang yakoma asa gabe pasu-pasu doh las ni roha di hita terlumubi mei gabe hamuliaun di guarni Tuhatta. Amin. Pangidohami ma turuas na baru amang de si hobing dot keluarga asa Roma tu Jolo. Partikianon hupasatai ma tua mang padida. Apapuma piliata Marede sal bukede nomor 710 Mamuka sian ayat sada Pelian sada A sada B dot pelian 2. Sinun yang tunah
damene di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangramoti ate-ate doh pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sahak mahita tu permingguan patuluhon dung Trinitatis. Jala topik di minggu ta sadarion tarsuam di bagasaro halu pikiran na mandok saluhut do diramoti di bata pemeliharaan Allah yang universal. Jala hatanya di bata nagabe jamita di minggu ta sadarion iman adene sian sada Musa biddu 20 sada mamuka maisian ayat 8 tolhas itu ayat 20 sada asa di jahok kami matu ita saluhutna ta payhut-ihut mamanginang remaja na posobulung di bagasan rohat tabi. Jadi dung lambalga poso-posoi jala sirang susu marharawan bulum masih Abraham di ari nasirang susui si Ishak dungi saya di ida si Sarah ma anak ni si Hagar buru Misiri na tinubuhon na di si Abraham mangarehe. Jadi di dokma tu si Abraham pabali mahato banon rap dohot anak nai haidang manean anak ni hato banon rap dohot si Ishak anaki alai sogo situtudo rohani si Abraham dihatai alani anak nai alenina di batama tu si Abraham unang sogo roham taringot tu dadanaki dohot taringot tu hato bamu tangi ho masudi nandido ni suara ni si Sarah tuho ay marhiti-hiti si Ishak do targoar di ho pinopar anak ni hatuba mipe baheno kudo gabi bangso ala pinopar mo ibana. Jadi dipasugot si Abraham manugot nai dibuat sagu-sagu dohot aik sa tabu-tabu dilehom itu si Hagar di pasaddakom tua barana tungi di palahoy panarap dohot dadanaki jadi lahom ibana habe liludo di halongonan Berseba. Jadi dung sudah aik sian tabu-tabui di papea madadanaki tuturo ni Rabba met-met tungi di paholang ibana lahudul arga sasi senior siani ainin nado dang tarpaidai-dau dadanaki lahomate. Jadi saya hudul ibana todong siani dipanggil suarana jala tu matangis. Jadi ditangion di batama suarani dadanaki jujuma suruani di bata sian benua gijang di si Hagar ninna mamandok ibana ahadi hoali Hagar una koma biar enunga ditangihon di bata suara ni dadanaki sian hapeahan nai ehemaho pahehema dadanaki jala tugu ibana dohot tangammu ai bahenoku do ibana gabe bangso na bolon dungi di patonggor di batama mata ni si Hagar gabe di ida ma sadamual jadilah homai bana manggohi tabu-tabui dohot aek jala di painom dadanaki dungi ditupat di batama dadanaki magodang laos maringan ibana di halongonan di ulama parsioron jadi maringan ibana di halongonan paran gabe dibuat ina naima sada boru Misir bahen jolmana ido yanggo sahatna horas madhita huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ada beberapa daerah di Indonesia
yang sering dilanda kekeringan yang sangat ekstrim, yang hampir bisa dikatakan tanpa hujan dan mata air menjadi kering. Dan boleh kita cek, daerah itu sering terjadi, kondisi itu sering terjadi di daerah Nusa Tenggara Timur. Huriana Hinaholongan di salah satu desa di Nusa Tenggara Timur pernah sekali terjadi seorang ibu yang setiap hari berjalan beberapa puluh kilometer bersama dengan anaknya untuk mengambil air. Laho membuat aek sian mata muali. Jala boita bayaku namanginang, dia harus melintasi teriknya matahari, melintasi tanah-tanah yang retak bersama dengan anaknya yang bisa dikategorikan masih sangat kecil, ala ikun mangai hasusaan nah soni. Pada suatu hari ketika ibu dan anaknya itu tiba di tempat penampungan air, karena sudah saatnya dia harus mengambil air, walaupun ketika dia mendapat air sudah begitu jauhnya beberapa kilometer dia berjalan, dia hanya bisa membawa satu dirigen. Suatu hari dia berjalan bersama anaknya untuk mengambil air. Ketika tiba di tempat itu, si ibu melihat airnya sudah kering. Maka si ibu tersebut dia hanya bisa menangis. Amanginang talu mobil dihamur remaja napo sabulung, ibu ini menangis bukan karena dia tidak mampu lagi berjalan. Ibu ini menangis bukan karena teriknya matahari, tetapi ibu ini menangis karena melihat kondisi anaknya, dia tidak bisa memberikan air untuk anaknya. Jala tangis ma natorasnai, dia hanya bisa menangis. Di beberapa waktu, di beberapa jam, ternyata telah diadakan pemerintah. Pemerintah melihat, pemerintah menjaga, pemerintah menyikapi kondisi kekeringan tersebut. Telah menyediakan beberapa motor mobil tangki yang berisi air. Tetapi ibu ini karena dia hanya bisa berfokus kepada masalahnya, dia berangkat dari rumah bertujuan ke tempat ambil air. Ketika air itu dia tidak temukan, dia tidak jumpai, dia hanya bisa menangis. Menangis begitu sangat luar biasa. Tanpa dia sadari, ternyata beberapa jarak jauhnya sekitar 1 kilometer, pemerintah telah menyiapkan beberapa mobil tangki yang berisi air. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Kondisi ibu yang menangis tersebut, boedo tertarik tungoluta amang inang. Terkadang kita di dalam menjalani kehidupan, kita berfokus hanya ingin memuaskan apa yang kita inginkan. Kita hanya berfokus, berarah, bertujuan hanya ingin menggapai apa yang kita pikirkan. Ketika itu tidak ditemukan, maka kita akan terbentur dan menangis. Tanpa kita sadari, ternyata sudah ada banyak metode yang Tuhan berikan, karena Tuhan yang lebih tahu untuk hal yang paling penting untuk kita daripada kita. Begitu juga dengan ibu yang menangis tersebut. Akhirnya ketika masyarakat pulang, dia melihat, loh, dari mana ini? Di Jupangi Ibana mah dia menjumpai beberapa orang yang sudah pulang membawa air. Dari mana kalian mendapat air? Maka masyarakat mengatakan, sudah diinformasikan bahwa hari ini tempat mengambil air itu ada di depan. Dan akhirnya
Ibu itu terdiam dan mengucap syukur, dan dia pergi untuk mengambil air dan dia mendapatkannya. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Berengotama amang inang marhiti turpuk jamita di mingguta sadarion songod dia marhiti turpukon laho mamakulingi laho paingoton laho mambuhali ngoluta. Na parjolo berengotama di ayat walu ima jadi dung lambalga poso-posoi jala sirang sian susu. Kalau di dalam bahasa Indonesia dikatakan disapi. Ya. Ada tradisi budaya pada saat itu ketika anak sudah tidak lagi ASI, maka tradisi yang diberikan adalah ucapan syukur. Karena apa? Si anak tidak lagi berharap bergantung kepada ASI ibunya, tetapi dia akan diperkenalkan kepada makanan yang padat, minuman yang padat, bukan lagi ASI. Tradisi pada saat itu, maka orang tua akan memberikan, akan melaksanakan, akan mengadakan ucapan syukur, bersyukur, mengundang orang untuk bersama-sama bersyukur. Ditumbuh kembangnya selama dia mendapatkan ASI, dia benar-benar dicukupkan. Akhirnya dia mampu masuk ke dalam proses lepas ASI yang akan mengkonsumsi makanan yang padat dan minuman yang padat. Las dison dohonon nami ma alana dison macerikot doa manginang. Setelah saya teliti banyak pada saat ini, maaf saya harus katakan kepada kaum ibu yang hanya menjaga style, dia tidak mau memberikan ASI kepada anaknya. Karena ada pemahaman lebih bagus, sudah ada susu disiapkan, susu-susu kalengima dilehon. Karena apa? Ibu lebih menjaga penampilan daripada pertumbuhan anak. Molo dison 2 tahun. Ulang gabi adong pemahaman, sudah bisa lah 3 bulan, sudah bisa lah 6 bulan. Saya pernah mendengar, bukan di sini, di tempat lain. Iya, seorang ibu hanya memberikan ASI hanya untuk 6 bulan. Karena apa? Dia lebih mementingkan bodinya. Kan harus jaga bodi juga, amang. Iya. Maaf, hatani di batado nagabi ojan 2 tahun, maka anak sudah benar-benar dikuatkan fisiknya. Namangihu ma berengota amang inang ditiki di patupa uloni, terjadi sesuatu hal yang sangat menyakitkan. Bagaimana Ismail, ima anak ni Hatuban, ima anak ni si Hagar mengelek-elek atau bisa dikategorikan seperti bentuk mengolok-olok, mengejek, bermain bersama Ishak. Melihat kejadian tersebut, berengota masongot dia muru niat-niat ni si Sarah. Beh, diulon ni gelekon, bayanom musongoni, naso ditadahoro dirim. Akhirnya Sarah mengutarakan kepada Abraham, palaoi dohot anak nai. Amang inang, kalau boleh kita tarik ke belakang, Sarah do namandokon sau mau tu si Hagar asa adong pinoparmu. Habe holanna nunga adong pinopar sian si Hagar jala dipasaut debata baga-bagana marhiti si Sarah, tubuhan anak masih Sarah, diguari maguarna si Ishak. Holong namandokon pasau masih Hagar mubado amang inang. Iya. Kita boleh melihat bagaimana kondisi Hagar dengan anak pada saat itu masih kecil, dia harus diusir. Ikun dipabali ma ibana. Jalannya paling berat. Kondisi ini si Abraham. Ikun akuon ni si Abraham itu anaknya. Nata pensian hatubani. Nata pensian si Hagar. Alai berengota masongot dia
parsitutuon ni Abraham makatai marhiti tangyang natutuhan di bata ale Tuhan ajari yau ale Tuhan papos rohaku sauk ma di hatahon hatai. Amanginang di dalam kehidupan kita selalu diperhadapkan kepada pilihan. Terkadang memilih yang sangat sulit. Tetapi kita boleh belajar, boleh berengota sian Abraham untuk mendapatkan keputusan. Karena setiap keputusan itu ada dampaknya. Setiap keputusan itu ada konsekuensinya. Dipangido Abraham panuturion pemahaman, ketenangan hanya kepada Tuhan. Di pasahak mahatai di palau ma si Hagar dohot Ismail. Di kilau si Hagar dohot Ismail di parade si Abraham do. Aik satabu-tabu bisa dikategorikan seperti sebuah kendi penampungan air dan beberapa sagu. Asa adong bohal ninasida mardalan. Ketika mereka berjalan berengota maamang inang perjalanan yang mereka harus tempuh begitu banyak tantangan, ancaman, rintangan. Alai, ala nunga sugu beruhani si Hagar, nunga menek beruhana lau mau, tolema nunga di pabali yau lau mau. Amang inang orang yang dikucilkan, orang yang diusir, orang yang tidak dianggap berengotama. Songot dia dijaga di bata. Di tiki mardalan nasida di halongonan Berseba. Bekal yang punya mereka itu habis, khususnya air. Di bereng si Hagar mahola natangis nama si Ismaili. Dia sudah benar-benar sangat haus, bukan haus, tetapi sangat haus. Kita boleh bayangkan bagaimana ketika anak meminta untuk minum. Ketika itu tidak dipenuhi, dia akan merengek terus. Tangtar bereng si Hagar nama saya. Ujungnya di dalam keputusasaan amanginang. Ketika Hagar hanya mengandalkan emosinya karena dia diusir. Ketika dia mengandalkan egoisnya, tole diusir ho peau, lau peau. Lupa ibana adong debata namandungani ibana. Saat di halongonan Berseba, dang tolap ni ibana be. Di papea madadanaki, di raba, dituruni raba namet-met di rumput yang kecil. Nomor 8 sudah dia berpikir, dia sudah putus asa. Dia berada di dalam kondisi yang sangat-sangat rendah. Bagaimana dia berpikiran? Ya sudah, biarlah engkau mati, aku juga akan mati. Tetapi aku tidak melihat engkau mati. Jadi kinungan di papea dadanaki, ana di ulahon siaga. Dia menangis. Berengotama amanginang, songot dia pakuling ni debata, songot dia panatapan ni debata. Bagaimana Allah itu bekerja ketika dia menangis di pasat ibana anggu-angguna, ditongos debata suruh-suruanna, laho mamakulingi Hagar, jala ditikiro suruh-suruani, aha nalidok suruh-suruani, imahata namandok. Aha diho ale Hagar. Una koma biar. Aha diho ale Hagar. Una koma biar. Anunga ditangihon debata. Suara ni danaki. Amanginang, saya yakin kita penamar pungu di bagas coro ni debata. Adong bedo pergumulata. Naso boido tarpajojor saluhut nai. Jala ulu sipata kita hadir di rumah Tuhan di gereja pada saat ini diberangkatkan dengan beban, dengan pergumulan yang sangat berat.
Apalagi mulai berengot tak kondisi ni negara tadi di kion. Saya mambai kita busi saut. Jala mungkin adong dope na adong di tonga-tonga bagas jarot tahun ro ibana. Dada ala ni maka tindakon nanungga tarpasu-pasu. Alai dia datang dengan pertanyaan, ya Tuhan habis ibadah ini anakku, keluargaku, apa yang harus mereka makan? Hata oma naro tungoluta di dikion di bagasan hasusani pikirata di bagasan sitaonon ni rohata ngoluta di bagasan paru kilo ni rohata Roma hata mandok tu hita aha diho ale ruas natar pasu-pasu nako mabiar ditangihon de batado suaram ditangihon de batado anggu mi ditangihon de batado tangiang mi berengota mamang inang bagaimana Hagar yang hanya berfokus kepada masalahnya sampai dia tidak melihat apa yang sudah Tuhan perbuat. Di ayat 10 sia hujau matuhita di dokma dungi di patonggor de batama mata ni si Hagar gabe di ida masada mual. Ternyata mual itu sudah Tuhan persiapkan. Nunga di paradi de bata. Ternyata sumur itu Tuhan sudah persiapkan. Tetapi Hagar karena dia berfokus kepada emosinya, kepada egoisnya. Bagaimana juga dia berfokus kepada permasalahannya. Dia tidak fokus kepada Tuhan yang peduli dengan kehidupannya. Dia lupa tentang Allah yang memelihara kehidupannya. Dan di ide bana adong mual, adong sumur najonok tuibana. Huria naina olongan turpukope mambohali memakulingi jala om managabe alus diganu prohata pikirata. Cara kerja Tuhan bukan seperti yang kita pikirkan. Tetapi yang kita harus pikirkan adalah bahwa Tuhan peduli dengan kehidupan kita. Bahwa Tuhan memelihara kehidupan kita. Dia bukan hanya menjaga, dia bukan hanya memelihara, dia juga memberkati kehidupan kita. Berengot tama di ujungnya buhado Ismail songon padan ni de batatu si Abraham di pajongjong de batado sian si Ismail gabe bangso. Dia bertumbuh berkembang dan memiliki keturunan serta molo dibereng sejarahnya keturunan ni Ismail ini banyak yang menjadi suku-suku yang ada di Arab Saudi. Allah maringanan nasida di luat Mesir hati hai. Amang inang berengot tama najat naburju tongdo di pasu-pasu di bata. Berengot tama ternyata bukan hanya Ishak yang Tuhan berkati. Ternyata bukan hanya Abraham yang Tuhan berkati. Yang sudah Tuhan janjikan nanunga di padaton di bata, di pasaut di bata. Di pasu-pasu Tuhan di batado, si Hagar di pasu-pasu Tuhan di batado, si Ismail. Ya. Walaupun songon hatani di bata namandokon sian pinoparna si Abraham ima si Ishak do roh haluahon. Keselamatan itu datang dari anak perjanjian Allah yaitu Ishak. Ini yang boleh kita ingat. Tetapi untuk masalah berkat sudedo di pasu-pasu Tuhan di bata. Amanginang sarupa do naburju do najukat. Sarupa do natakang do na marserep ni roha. Sarupa dapotan matanyari. Sama-sama mendapatkan hujan. Sama-sama mendapatkan udara. Alai berengot tama di 2 Petrus 3 ayat sia di dok.
dang dipagale Tuhani baga-bagai songon na didot ni rohani na riba. Alay labas to roha namida hamu ay dipangido rohana naing unang manian mago agya isi naing matahe saluhutna sahat Tuhamu baon ni roha. Tuhan tidak lalai menepati janjinya sekalipun ada orang ia menganggapnya sebagai kelalaian, tetapi ia sabar terhadap kamu karena ia menghendaki supaya jangan ada yang binasa, melainkan supaya semua orang berbalik dan bertobat. Naneng dohonoku sudi kita parjahat naburju, orang yang baik semua mendapatkan hak yang sama. Ale taringot tu haluaon tu ganup na porsiado di parade debata. Oleh karena itu jangan pernah yakinkan kehidupan kita saya akan diselamatkan kalau hanya melalui tindakan. Tetapi iman, rasa percaya, iman orang percaya ido na ikon gomos dipiup. Maka persai Tuhan Yesus Kristus idu na mambuan, idu na pasahaton haluaon tungoluku, idu na daputan jabar amang ina. Asa unang gabi dong pemahaman mulu sarupa do amang tumagon muli marsugut juga tahu. Tumagon muli marsugut udang pola ringgas omar minggu. Tumagon mulu boy mulu songoni amang muli marsugut dang pola akan adinggan hula amang inang maaf mangulahon nadinggan. Mandohoti ganup ulau permingguan, ganup akka ulaon di tonga-tonga huria, itu adalah bentuk wujud nyata kehidupan orang percaya. Halani dohonoku, pemeliharaan Allah itu universal, tetapi keselamatan Allah itu mutlak kepada orang yang benar-benar percaya. Kita boleh melihat kalau Allah mendengar suara Hagar, kalau Allah mendengar suara tangisan Ismail, buhamanguluta, itu yang dikatakan di epistel. Kita boleh melihat burung-burung di udara, bagaimana bunga-bunga di ladang, semua mendapatkan hak yang sama. Di sarihon debata, lamahita jolma. Tetapi yang menjadi pertanyaan, apakah engkau menyerahkan kehidupanmu kepada Tuhan dengan rasa percaya dan rasa syukur? Pemeliharaan Allah itu universal, tetapi keselamatan Allah itu hanya untuk setiap orang yang percaya. Idu nanaeng buanota mulak sian perminggota didikion alani didok di epistil unang holsoa kamu ala holodo sipata hita memakai logika berpikir songona huduk nakaning asingate sia donang la sohya man do huti kadup akapar minggun alai songona sonang-sonang do ngoluna amang inang tentang yang namanya kesenangan itu relatif. Kesenangan yang bagaimana? Tetapi yang Tuhan kehendaki adalah ketika kesenangan itu bersama dengan Tuhan, ketika kebahagiaan itu bersama dengan Tuhan, ido na mutlak. Bukan kesenangan yang semu, seolah-olah senang tetapi tidak senang. Karena ini turpukon sian epistil songoni jamita minggu macai uli mambu hali mamakulingi ngoluta yang setiap hari selalu diperhadapkan dengan yang namanya tantangan pergumulan. Bagaimana remaja muda, kaula muda yang pada saat ini diperhadapkan dengan namanya zaman flexing yang semuanya instan. Buhamar hitiah porsyomu mengadupi saluhut nai. Apakah engkau akan terbawa dengan perjalanan arus ini? Arus zaman ini di mana engkau lebih mengandalkan apa yang dikatakan oleh logika bukan apa yang dikatakan oleh imanmu. Alani terpukul managabi alus di perdalanan ningoluta. Begitu juga dengan orang-orang yang bergumul di dalam kehidupan, dalam pekerjaan,
dalam rasa sakit yang terus menerus kita melakukan pengobatan, tetapi seolah-olah tidak memiliki hasil. Hatani debata mandok, ditangihon debata suaram, ditangihon debata anggu-anggukmu, ditangihon debata tangyangmi, alani angoluhom mai di bagasan ngolu. Jala ido tong nadidok depistil mingguta sadarion. Unang holsoak kamu agia ay debatado napunasa ngoluta. Amin. Ya, langsung onima di keluarga namandohoti ulo padidion na badia gidikion. Hatan di bata mandok unang holsoak kamu agia alay. Andalkan Tuhan dan mintalah campur tangan Tuhan. Serahkan kehidupanmu, serahkan pergumulanmu, serahkan rasa khawatirmu hanya kepada Tuhan. Dan percayakan itu hanya kepada Tuhan. Unang golom ria-ria, tetapi seutuhnya dan sepenuhnya. Jala ingot amang inang, bukan lebih hebat orang tua merawat anak-anaknya dibandingkan Tuhan merawat mereka. Alani pangiduma, panuturion, pangajarion, bohal sian Tuhan debata dinalao marmudu-mudu ianakom munaon na dipasahat debata. Langsung onima dihita saluhutna di tonga-tonga parminggota ditikion ingo ma amang inang semua memiliki hak yang sama, baik yang baik atau yang jahat. Baik orang yang selalu melakukan kebaikan atau yang selalu melakukan kejahatan. Ganup na mandoho ti parmingguon, doho na so mandoho ti parmingguon, semua mendapatkan hak yang sama. Dia mendapatkan matahari, dia mendapatkan hujan, dia mendapatkan udara dan hal lainnya. Alai haluaon keselamatan mutlak hanya untuk orang yang percaya. Di pargugoi Tuhan di bata mahita na digonggom nguluta sian asin rohani di bata. Amin martangnya kita. Mulai tema ale Tuhan marsaringar hatam kitonga-tonga perminggu nami nanunga mambu hali hami ale Tuhan di bata marhiti hatam tutudo asa unang di bagasan holsoni roha hami alai di bagasan pos ni roha mahami alahodo nagabe dongan nami namanguluhok kami totong do Tuhan ganup natinopam dapotan pasu-pasu alai ganup akan naporsiado nadapotan haluaon alai Tuhan di bata ajari kami asa tutu dihanguluhok kami hatam di pardalanan ni ngulu nami asa di pasahat kami ngulu nami gabi pilihan nama ngulu tuado pamu asa homa nama nguluhon ngulu nami asa homa nami yang diroha doh pikiran nami asa unang ganggu kami Tuhan alai di bagasan pos niroha kami madalani ngulu nami kanup itikyo pili Tuhan ibata di buah kami komos di bagasan tangyang nami huriam HKBP Tamarunang pasu-pasu huriam pasu-pasu saluhutna kanup aka parhala doni huriam pasu-pasu saluhutna kanup aka dewan pasu-pasu saluhutna kanup aka seksi panitia lasongoni kanup aka pengurus kategorial di tonga huriam songoni pele Tuhan ibata kanup aka program nanunga mardalan dohot nanaeng di patupa di bagasan saminggo asiroham Tuhan pakkulingi saluhutna ruas ni huriam asa di bagasan sadani roha kami laho mangulahoni jala ganup nanunga di ulo kami buy manian gabi pilihan na mangulu di rupamu na badia natutu di hanguluhok kami ho di roha doho pikiran nami itikyo pilih Tuhan di bata di buah kami komos di bagasan tangyang nami ganup akar ruas ni huriam nanaeng mambuan danak lahu majalo padidion nabadia pasu-pasu nasida saluhutna talumobi danak nanaeng majalo padidion nabadia ibur-ibur magodang ditumbuh kembangnya
homa Tuhan na menjaga jala nama masuk-masuk. Songoni Tuhan ditikion di bawah kami di basantang yang nami. Ganup akar ruas ni huriam na di bagasan. Hasusaan ni pikiran. Terlumobi ala ni panosak ni ekonomi. Manang ganup akan nama sa di tonga-tonga nguluna. Si roham Tuhan. Manatap maho sian harajomu songon hatam ditikion. Natangi doho di ganup akka tangyang na ditangop akka. Alu-alu na anggu-anggu na. Pasu-pasu. Nasida saluhut nale Tuhan di bata. Soni ganup akar ruas nuriam na di bagasan haga leon pamatang. Asiroham Tuhan pasu-pasu nasida. Ima Agusta Kristin Borus Yanipar. Amang Es Yanipar. Amang Epa Sitorus. Amang Hahuta Julu. Inang WDS Boruta Barat. Inang Nyonya Pancitan Borus Sigalingging. Inang Nyonya Nababan Boru si Mamora. Talen Gold Boru Sianturi. Asiroham Tuhan. Pasu-pasu ganup aka para medis. Pasu-pasu ganup aka ubat dan dipangan parhitio mo mele Tuhan di bata mangalehon hamalumon. Tungoluna li Tuhan di bata. Ale Tuhan ditikiope. Dibuat kami gomos di bawah santang yang nami. Ganup akar ruas diuriam na di bagasan las niroha. Talumobi. Di tabba bilangan umur nalehonomo di tonga-tonga ngulu nasida. Inang Junita Boru Hutajulu. Amang Arion Tanda Bakara. Yanakoni Huriam Felicia Olivia Boru Ginting. Yanakoni Huriam Trisia Dahlia Nasirep Boru Sitorus. Inang Jusnita Rosidah Boru Lumban Tobing. Yanakuni Huriam Stefani Artalia Boru Saragi. Yanakuni Huriam Sharon Dia Lusita Boru Silain. Yanakuni Huriam Jesslyn Ellen Kesia Boru Sumbayak. Naposom Inang Situa Norma Boru Sigalingging. Yanakuni Huriam Gwen Aurarits Boru Sitorus. Inang Donna Boru Silain. Yanakuni Huriam Clarisma Regina Meliani Boru Nenggulan. Yanakuni Huriam Reviano Evander Mora Siregar. Mangerbang tangamu mamasu-masu nguluna sida saluhutna. Ditabeho bilang ani umur. Oh rohanami Tuhan natabamu aka haipason. Natabamu aka las neroha. Pasu-pasu ganup aka parkerejuan nasida. Na di bagasan persikolahan. Totong lehonom habisuhon dohot apistaran. Na di bagasan parkerejuan totong ho na manugu-nugu nasida mangajari nasida. Di ganup aka pardonga saripion na. Asin rohama na manotong. Di roha do pikiran na pasu-pasu ganup aka yanakon na aka pinopar na ale Tuhan di bata. Aka na toras na pe ale Tuhan di bata. Lasongoni Tuhan. Ibu kami gomos di bawah santang yang nami. Aka ruas ni huriam. Na di bagasan las roha di ulang tahun pardungan saripion di keluarga Amang na hapun inang ika Boru butar-butar. Asiroham Tuhan. Pasu-pasu pardungan saripion nasida. Pasu-pasu akayanakon na di pasahato di tonga-tonga ngulu nasida. Pasu-pasu kanum aka ulona songonya kasihol ni rohana jala pakirimona. Homa Tuhan na manangihon, homa Tuhan na mangalehon, jala homa Tuhan na patuluson. Songoni Tuhan, dibuat kami gomos di bawah santang yang nami. Kanup akar ruas ni huriam na tarpaima di parbui pardongan saripion. Asiroham Tuhan, pasu-pasu ma Tuhan, asiroham Tuhan, homa na mangalehon. Jala homa natangi di ganup aka tangyang na di ganup aka sihol ni rohana. Soni aka ruas ni huriam na madiuri aka parkarejuan na duminggan. Mana tapo Tuhan di nalomah nugu-nugu. Jala mengajari ganup aka ruas ni huriam. Asa dapot nasida aka jupalan na dinggan di tonga-tonga ganup aka parangulun na. Soni pilih Tuhan di bata aka yanakon ni huriam. Na nunga dapot tikina na ikon mar manguli songoni mali Tuhan di bata dia ka maduri aka sirokap nitoti mangerbang tangamu
Tinalao manangihon kanup aka tangyangna, kanup aka nasinita ni rohana, kanup aka nadiduri hobar tu lomo ni roham, homa na patuduhon, homa na patuluson alih Tuhan di bata. Alih Tuhan dibuat kami kumos di bawah santang yang nami, kanup aka ulaon nah yang dipatupa di bagasan sadario peli Tuhan di bata, ima ulau padidion sipulona di Tuhan di bata si meroham mangerbang tangamu mamasu-masu ulaon di bagasan permingguan sadarion mau lihat ema upasatami tuho mangasahun gorenakmu Tuhan Yesus Kristus matangnya kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata maredia mahita sian bukin nomor 730 uhuk tapa sahat amplop 70. Oh
sonari masuk mahita tu acara padidion na badia marit de mahita. Pertanyaan mahita. Alia manami na di manogija, narodo hami tu jolo mambuan dak danakon. Siasi maroham jaloma nasida kabianakomo. Pasu jala pargugoi manasida, mangyahi hanguluan sogot, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong kamu dongan namambuan dak danak si didionon, tangyo kamu mah hatani Tuhan Yesus. Lahu mahamu tuliat portibion ninna mandok aka sisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan koren bata ama. Dohot anak dohot todi parbadia. Anjari hamu manasida mangaraluti saluhut nakut onahon itu hamu. Jala ingot ma saya donganoko do hamu kanup ari. Rasi rasaro ajal ni hasianganono. Manang isi na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan. Alai na so porsia hona sogut. Tangyo kamu ma dohot hata ni debata natar surat di Evangelium ni si Markus. Adong maka namambuan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang aka sia-sia nima namambuan ni. Jadi dong di ida Tuhan Yesus isogo marohana di dogma. Luas samuma aka dak danaki ro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajaon ni di bata. Natutudo nahudokon tu hamu. Manang isipe anggo sosongon dak danak ibana mancalo harajaon di bata. Dang bongot ibana tusi. Tungi di haul maka dak danaki dia pe homatangan na tu nasida mamasu nasida. Atong hatinda ko kamu majolo hapor syotai jongjong mahamu. Atong alusihamu ma hata na husukunon na berjolo. Dipangido hamu nuang di dion dak danakon tu bagasan ni hinapasyamuna molo dipangido hamu alusna dipangido rohanami. PH na olodo hamu mamodai anak munaon
asa diboto jala dihutun na sida hatan di bata molo na ulo dohamu alus na ulo dohami. Napatuluhon na ulo dohamu marsuro na sida tu gereja doho tu perguruan ni Huria Protestan sa kabiruas na mangulo na sida di Tuhan Yesus Kristus molo na ulo dohamu alus na ulo dohami. Atong tapasa manasida tu debata marhiti-hiti padidion na badia Roma 7 perkeluarga. Ale Felicia Olivia Ginting Udidi Mao tubagasan Bone Batahama tubagasan Bone anak na Tuhan Yesus Kristus tubagasan Bone Todi Barbadia. Tunatoras na baru mambuan danak lau majalo pada dunia badia jongjong mahamu. Matangnya kita. Ale Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga pasatami danak ontuho jala di jakokodo nasida gabe anakomu marhiti-hiti padidion na badiay asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon jalagabi panian di hanguluan na sa liling-liling na asi maroham dohot diaka na toras ni dadanakon sa pargugoy jala ajari manasida manuku-nuku dadanakon tuho asarap nasida taruli diaka artani harajomo. Amin. Mari di mahita las jongjong meta saluhut na.
Hodo haruruan ni saluhut, silehon na denggan do nasa libasa na muliutus. Hu pasat tamima, siyan na nilam itu hami pilan nami tuho. Serjal bekabi uap do cus di julom. Pasu majaramoti, asa hu para siak kami pilihan non. Pati bulu narajo mu di tonga-tonga ni uriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti hiti todim. Asalam tadahami godang ni si leo mitu hami. Asalam kir-kir hami manduk muliati tuho. Marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai penurbadi maguarmu, sero maharajamu, sesaut malam nurham di bonotongon songon dari bonogijang. Leo matuhami sadanongoluan siapari, sesam dosa nami sama panisan nami, dido sedido mardosa tuhami. Una kami togi untuk pengujunan, balu ama hami sian pangago. Sandame, jalo hamu ma pasu siang Tuhan di bata. Di pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaor hom madamena tutotim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Jalahu pangido hami untuk keluarga na baru mambuan dana patidiun asa tujuh loma asa rapita mas jalangan. Laos sekalian ma ruas na baru asa 7 loma.